Mae mesurydd dŵr yn debyg iawn i fesurydd nwy neu drydan. Mae'n mesur faint rydych wedi ddefnyddio. Mae'r mesurydd dŵr yn mesur defnydd mewn metrau ciwbig, sydd yr un â 1,000 litr. Mae hyn fwy neu lai yn cyfateb i 12 baddon neu 12 o lwythi peiriannau golchi. Rydych wedyn yn cael eich bilio am wasanaethau dŵr a charthffosiaeth, yn seiliedig ar y defnydd hwn, ac yn ychwanegol, mae'n dal sefydlog. Mae llawer o bobl yn gofyn a fydd mesurydd dŵr yn arbed arian iddynt. Os ydych yn byw ar eich pen eich hun, os oes gennych deulu bychan, neu os ydych yn effeithlon iawn gyda dŵr, fe all fod yn rhatach i chi. Yn y rhan fwyaf o achosion, mae'n rhad ac am ddim i gael mesurydd dŵr wedi osod, ar yr amod ein bod ni'n gallu ffitio wrth y plymoedd yn eich eiddo. Fe wnawn arolwg o'ch eiddo a gadael i chi wybod. Os hoffech wneud cais am fesurydd dŵr, ewch i'n tudalen Mesurydd Dŵr yn www.dŵrcymru.com. Fe wnawn ofyn ychydig o gwestiynau i chi, ac os ydych yn dal i ddymuno gael mesurydd wedi osod, fe allwch wedyn cwblhau'r ffurflen gais ar-lein. Neu fe allwch ein ffonio ni ar 0800 552 140. Unwaith y byddwch wedi anfon eich cais atom yn gofyn am cael mesurydd wedi ffitio, yna fe wnawn drefnu bod rhywun yn gwneud arolwg o'ch eiddo. Fel arfer, mae'r mesurydd yn cael ei ffitio mewn siambr danddaearol rhwng yr eiddo a'r ffordd fawr. Os nad ydym yn gallu gosod mesurydd dŵr, fe allwch ddewis parhau ar eich taliad anfesuredig cyfredol, neu fel arall, fe allwch gael eich bilio ar sail ein tal mesuredig ar sail asesiad. Mae hyn yn cael ei seilio ar ddefnydd nodweddiadol ar gyfer nifer y pobl ar teclynnau yn eich cartref. Fe allwch ganfod mwy o wybodaeth am fesuryddion dŵr ar ein gwefan www.dŵrcymru.com.